Dwi wedi darllen erioed byth ers i fi allu cofio. Ges i'n braint o gael fy magu mewn tydd llawn llyfrau o'r top i'r gwaelod. Ond hyd yn oed, os does gennych chi ddim llyfr o gwbl yn eich tŷ, allwch chi ddal i ddarllen, achos mae'r pethau yma o'r enw llyfrgelloedd yn bodoli. Pidiwch a deud wrth neb, ond mae'r llyfrau ynddyn nhw am ddim. Dwi'n cofio bod yn sâl o'r ysgol a pentyrru llyfrau wrth ochr fy ngwely a palu drwyddyn nhw mewn dydd, stwff fel Just William a The Hobbit a Asterix. Ond o'n i wastad yn teimlo'n euog am y pethau o'n i ddarllen, tan yn ddiweddar, deud gwir. Teimlo fel bod fi ddim yn darllen y pethau iawn, achos o'n i darllen lot o nofela Star Wars a llyfrau am Super Mario a Sonic the Hedgehog a stwff fel yna. Pethau do ddim yn barchus. Ond dim ond yn ddiweddar dwi wedi dall bod hwnna'n hollol iawn. Does dim ots be da chi'n darllen. Yr unig beth sy'n bwysig ydy eich bod chi'n darllen o gwbl. A nath y llyfrau yna, y llyfrau amharchus yna, fy sbarduno i fod yn awdur. O'n i hefyd yn teimlo'n euog achos mod i ddim yn darllen drwy'r amser. O'n i'n mwynhau pethau eraill, pethau fel gema fideo a gwylio ffilmiau. O'n i'n gwachio digon o'r un. Ond mae'r pethau yna i gyd yn bwydo mewn i'ch darllen ac yn bwydo mewn i'ch sgwennu. Mae gema fideo wedi ysbrydoli fy ngwaith i fel awdur. Felly gnewch dipyn o bob dim, be bynnag sy'n gwneud chi'n hapus. A ar ei ora, does na ddim byd yn dod yn agos at ddarllen. Dim gêm, dim ffilm, dim byd. Dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn bach mynd ar wyliau i westi eitha crand yn Lloegr, a o'n i'n edrych ymlaen. Achos o'n i'n gwybod bod y bwyd yn mynd i fod yn wych, o'n na fo'r snwcer mawr yn awr. O'n i wrth fy modd efo'r snwcer. Ond unwaith i fi gyrraedd, eisiau i siop lyfrau a prynu'r llyfr yma, Redwall gan Brian Jacques. Ac ar ôl y dudalen gyntaf, dyna gyd o'n eisiau wneud drwy'r gwyliau o ddista lawr a darllen hwn. Dyma'r profiad darllen gorau dwi roed i gael. Dyma'r profiad dwi'n gobeithio i gael bob tro dwi'n agor llyfr. A dyna'r profiad, gobeithio, dwi wir yn gobeithio, bydd darllenwyr fy ngwaith i'n gael. Fi ydy awdur cyfres o nofelau ffantasi, Chwedla'r Copa Coch. Mae yna ddau yn y gyfres hyd yn hyn, Yr Horwth a Mellith yn y Mynydd, efo lot mwy i ddod gobeithio. A mae'r straeon yn dilyn 4 prif gymeriad, 4 arwr mewn byd ffantasi sy'n neud pethau arwrol. Maen nhw'n ymladd bwystfilod, maen nhw'n dod o hyd i ddinasoedd, cudd, math yno beth. A maen nhw hefyd yn sefydlu pentre ar ochr mynydd y Copa Coch. A dros y gyfres fyddwn ni'n dilyn y pentre yna wrth iddo fo dyfu, ac yn y diwedd wrth iddo fo gael ei ddinistrio. Da ni'n clywed yn eitha buan yn y gyfres bod pethau ddim yn gorffen yn da iawn i'r pentre. A'r prif reswm oedd gen i dros sgwennu'r gyfres oedd, dwi'n cofio bod yn rhyw 10 oed a mynd i lyfrgell yr ysgol a bod wrth fy modd efo nofela ffantasi'n Saesneg a methu dod o hyd i'r un yn Gymraeg. Mae'n falch gen i ddweud bod pethau bach gwell rwan, ond dwi'n dal yn meddwl bod angen mwy o nofela Cymraeg, felly yn ffantasi. Felly dwi'n sgwennu i'r plentyn 10 oed yna o'n i ar y pryd. A dyna'r rheol bwysica, dwi'n meddwl, o ran sgwennu. Peidiwch â sgwennu stori mae rhywun arall yn disgwyl i chi sgwennu. Sgwennwch y stori da chi eisiau glywed. Dim ond pa mor od na rhyfedd ydi o. Fwy na thebyg fydd na rhywun arall yna sy'n eisiau clywed yr un stori a chi. A rheswm arall oedd gen i dros sgwennu'r rhain oedd jyst y wefr na o greu byd. Mae sgwennu'n bwerus beth bynnag. Os da chi'n creu cymeriad a deud wrth y cymeriad yna yn union be i wneud, mae hwnna'n rhoi rhyw fath o bwer i chi. Ond rwan dychmygwch greu byd cyfan eich hun yn llawn dinasoedd a mynyddoedd a coedwigoedd a moroedd a'i lenwi o efo pobl. Does na ddim buzz tebyg i hwnna yn fy marn i pan mae dod at sgwennu. A'r un math o beth dwi'n gael wrth chwarae gema fideo, fel Minecraft. Creu fyd o nunlla, mae hwnna'n rhoi rhyw bwer i chi, a mae'n gwneud i chi deimlo fel bod chi'n perthyn i'r byd yna. Dwi'n sicr yn teimlo fel bod fi'n perthyn i'r byd yma erbyn hyn, a dwi'n gobeithio dros gyfres o nofela fydd fy narllenwyr i yn teimlo'r un peth. Dwi wastad wedi ynganu at gymeriadau dewr, cymeriadau sy'n rhedeg i mewn i drwbl neu ffeit, heb boeni am beth sy'n mynd i ddigwydd iddyn nhw. Felly cymeriadau fel Asterix, neu'r Hobbits yn Lord of the Rings, neu hyd yn oed Super Mario o fyd y gema. Dyna'r math o gymeriad dwi'n licio sgwennu. A hefyd, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod cymeriadau yn reit fodern, reit debyg i chi. Felly, bod fy nghyfres Chwedla'r Copa Coch mewn byd ffantasi, mae'r cymeriadau ynddo fo'n dal i deimlo'n reit fodern. Enghraifft ydy Sarah,
y prif gymeriad mewn ffordd. Rwan mae hi wedi magu mewn jungle gan anifeiliaid, yn bach fatha Tarzan. A di hwnna ddim wir yn digwydd yn y byd go iawn. Ond mae hi hefyd, fel fi, yn vegan, sy'n beth eitha modern. Do'n i roed i gweld vegan mewn nofel ffantasi o blaen. Felly dwi'n meddwl, ellith bobl fel fi uniaethu efo Sarah achos hynny. A hi ydy'r cymeriad swn i wir yn licio fel ffrind. Mae'n fyr i thymer, mae'n flin ar adegau, ond mae'n ffyddlon unwaith mae'n licio chi ac yn driw, bach fel fy nghi yn y ffordd na. Cymeriad arall dwi'n licio lot ydy Hetty. Hi ydy'r cymeriad mwyaf cry yn y gyfres i gyd. Mwy cry hyd yn oed na'r holl fwystfilod ac anghenfilod da ni'n cyfarfod ar hyd y daith. Ond dwi'n meddwl bod cymeriadau i fod yn debyg i chi. A felly mae Hetty, fel fi, yn eitha diog. Mae'n cymryd byddin o bobl, deud gwir, i lusgo hi allan o'r gwely yn y bore, union fel fi. Y cymeriad mwyaf tebyg i fi ydy Nad. Mae Nad yn gonsiriwr a comediwr, ond dydy bob un o'i jokes o ddim bob tro yn glanio. Felly dwi'n meddwl swn i'n licio treulio noson efo Nad, yn deud jokes wrth yn gilydd, yn chwerthin ar yn gilydd, jyst er mwyn dangos bach o sympathy at yn gilydd, deud gwir. A wedyn y cymeriad ola allan o'r 4 prif gymeriad ydy Pietro. Pietro ydy'r mwyaf clyfar allan o'r criw. A mae hefyd yn storiwr. A swn i wrth fy modd yn treulio noson rownd tân efo Pietro yn clywed fo yn adrodd stori. Achos ma fi nath greu'r byd a creu fo, dwi'n siŵr sef o'n gallu syni fi efo stori dwi roed i glywed. Achos dyna'r peth mwyaf hudol i fi am gymeriadau. Maen nhw yn gallu'ch syni chi. Maen nhw'n gallu mynd i gyfeiriadau hollol anisgwyl, yn union fel pobl go iawn. Mae hwn yn benod o Melltith yn y Mynydd, yr ail yng nghyfres Chwedla'r Copa Coch. Mae'n dod yn eitha cynnar yn y nofel. Orig, y tafarnwr sy'n adrodd y stori unwaith eto. Mae'r 4 arwr ar ei ffordd i grombil y mynydd i edrych am ysbrydion sydd wedi bod yn codi o'r crombil a chrwydro'r llethra fi nos. Maen nhw hefyd ar drywydd Jack, un o'r pentrefwyr sydd wedi mynd ar goll. Ond yn y mynydd, maen nhw'n ffeindio bod y llwybr wedi flocio gan lyn tanddearol. Uwch ben y llyn, maen nhw'n gallu gweld goleuadau'r ysbrydion. Ac ar y glanna, o flaen y llyn, maen nhw'n dod o hyd i gorff marw, Jack. Felly enw'r benod yma ydy Ras yn erbyn marwolaeth. Chwythodd y gwynt unwaith eto yn poeri dŵr oer drostyn nhw, ac yn y pellter cododd byddin o beli gwyn o'r llyn yn araf ac yn dawel gan symud yn ddiflino tua'r glanna. Suddodd un yn ddwfn i frest Jack ac eisteddodd yn tai fyny i lygaid yn disgleirio'n wyn. Trodd tua'r teithwyr ac esgyrn a chyhyrau wddwn gwychian ac yn cracio wrth iddo wneud. Edrychodd o'i gwmpas yn feddw, ei lygaid yn troi mewn cylchoedd fel petai wedi anghofio sut i symud. Tynnodd ei hun ar ei bedwar yn herciog gan gropian yn frawchus o gyflym tua'r teithwyr fel pry cop mawr, ei dafod yn hongian allan a sŵn parablu difeddwl yn dod o weilodion ei wddw. Camodd Hetty o flaen y tri arall. Gafeilodd yn ffurf Jack gerfydd yr ysgwydd a'i daflu ymhell i mewn i'r llyn. Diflannodd Jack o dan yr wyneb a danedd Hetty'n dal i glecian a'i chorff yn ysgwyd. Roedd y peli gwyn yn newid yn y pellter, yn datblygu'n ffurfiau cyfarwydd yr ysbrydion oedd yn aflonyddu ar y mynydd. Dynion a merched mewn arfwisgoedd carpiog a helmau tal, cysgodion o arfau rhydlyd yn ei dwylo. Camodd Hetty nôl tua'r fynedfau'r ogof cyn troi ar ei sawdl a gwipio drwy'r twnnel. Doedd Nad ddim ymhell ar ei hôl. Teimlodd Sarah law Pietro arni yn ei thynnu tua'r agoriad a hitha'n barod i ymladd. Gyda gofn yn cydio yn ei calonna ac yn cipio ei hanadl, brwydrodd Pietro a Sarah ymlaen gan roi chydig mwy o bellter rhwngddyn nhw ar ysbrydion. Rhedodd y ddau i fyny'r llethra hir a chyhyrau coesa'n llosgi wrth i synna'r meirw i dilyn yr holl ffordd. Cyrhaeddodd y ddau yr holl yn y graig wrth i Hetty wneud ei gorau i wasgu hun drwyddi.
Ymunodd y tri arall yn y dasg o'i gwthio a byrstiodd heti drwy'r twll cyn edrych mewn anobaith at y creigia serth i bob cyfeiriad o'i chwmpas. Allwn ni ddim dianc, bloeddiodd, gan gicio'r wal mewn rhwystredigaeth eto ag eto a darnau ohoni'n dod yn rhydd wrth iddi wneud. Nath neb sylweddoli i fod ni ddim yn medru dianc. Roedd na bethau eraill ar yn meddwl ni, atebodd Pietro ac edrych drwy'r holl. Roedd gola gwyn yn dechrau ymddangos yn y pellter a lleisia cwynfanllid i'w clywed ar yr awel. Canolbwyntiodd nad am eiliad, cyn ymestyn i law a saethu bollt o hyd drwy'r holl ac i lawr y twnnel. Ciliodd yr ysbrydion i sgrechfeidd iasoer yn atseinio nôl drwy'r twnnel, cyn i'w clebra'n isel gychwyn unwaith eto. Y golau'n croni'n araf wrth iddyn nhw ddod atyn nhw eu hunain. Dyna roi mymryn o amser i ni, meddwl nad. I wneud beth, gyfynodd Sara. Mae'n amhosib dringo mas o'r lle yma. Daeth llais ymhell uwch ei penna. Peth da bod rhywun wedi dod â rhaff felly. Camais unai'r golwg gan wenu a thaflu rhaff yr holl ffordd i'r gwaelod. Wastraffodd Sara ddim amser yn dringo i fyny gan ei gwthio ei hun dros y top mewn mater o eiliadau. Pietro ddaeth nesa ac yn anad yn brwydro'n chwyslyd i fyny'r creigia wrth i synna'r ysbrydion chwyddo y tu ôl iddo. Rheol gynta anturio, meddwn ni, a'r chwys yn dechrau llifo i lawr fy ngwyneb inna wrth dynnu nad i fyny. Cofiwch ddod â rhaff. Un o'r pethau gwych am fy ngwaith i ydy mod i'n cael cydweithio fo pobl, arlunwyr Penny Gamp fel Hugh Aron sy'n neud yr holl waith celf ar gyfer fy nghyfres Chwedla'r Copa Coch a'r holl fapia. Ac ar gyfer y dasg yma dwi eisiau chi wneud eich map ffantasi chi'ch hun, yn union fel y rhai mae Hugh yn neud ar ddechrau bob llyfr. Rwan dwi eisiau chi ffeindio ffrind neu bartnar, a dwi eisiau chi gymryd papur a phensal a dwi'n eisiau chi siarad efo'ch ffrind o gwbl. Dwi'n eisiau chi fynd i gorneli gwahanol o'r stafell a gwneud 2 fap. Dwi'n eisiau chi lenwi'r map efo trefi, dinasoedd, mynyddoedd, moroedd, coedwigoedd, a dwi'n eisiau chi roed enwa ar bob un rhan o'r map. Allwch chi hyd yn oed roed symbola bach yn dangos bwystfilod, neu drysor, cudd, neu ogofeidd, neu unrhyw beth da chi eisiau. Rwan wrth i chi wneud hyn, ella fydd na ryw syniadau am straeon yn dechrau dod yn eich pen chi, ond dwi eisiau chi gadw rheini i chi'ch hun. Ar ôl gorffan, dwi eisiau chi roi y map i'ch ffrind, a nhw'n rhoi'r map i chi. A'ch job chi rwan ydy sgwennu stori yn seiliedig ar fap eich ffrind. Ac ar y diwedd, dwi eisiau chi'ch dau ddarllen y stori i'ch gilydd. Rwan, ella wir fydd y stori yna'n eitha tebyg i'r un oedd gynnwch chi yn eich pen i ddechrau. Ella wir y bydd o'n hollol wahanol, ond dyna'r peth gwych am gydweithio. Da chi byth yn gwybod lle fydd y stori na'r map yn mynd â chi.